Чӑвашкредитпромбанкпа ҫыхӑннӑ лару-тӑру унта укҫа хывакансене ҫеҫ мар, влаҫ тытӑмӗнче тӑрӑшакансене те пӑшӑрхантарать. Тавӑрса памалли укҫан пысӑк пайне тӳленӗ ӗнтӗ. Илейменнисем банк активӗсене сутиччен кӗтме тивет. Коронавирус пирки, ситуаци пирки вот паян кӑна вот пӗрремӗш, иккӗмӗш ӗнтӗ вот ҫак скайп урлӑ кӑна калаҫма пултартӑмӑр. Ҫавна пулах, шел пулин те, пӑртак ҫак конкурс производство пӑртак тӑсӑлма пултарать. Ҫавна та паян эпӗ палӑртса хутӑмӑр. Мӗншӗн тесен пӗрремӗш собранине 25-мӗш мая палӑртса хунӑччӗ. Вот ҫак паянхи йывӑр ситуаци пирки ахӑртнех июнь уйӑхне куҫса кайрӗ ҫак пӗрремӗш собрани. Вот ҫак собранине ирттернӗ хыҫҫӑн, паллах, ӗнтӗ тӳлев ӗҫӗсем пуҫланӗҫ. Вот ҫавӑнпа та эпир паян калаҫса татӑлтӑмӑр пӗрремӗш тӗрлӗ енлӗ пурлӑх мӗнле пурри пирки. Унсӑр пуҫне ҫак пурлӑха тен чӑваш предпринимателӗсене сутса хӑвӑртрах укҫа илсе вара хӑвӑртрах тӳлесе пыма май пултӑр тесе.